Na odto po sa Indogabus. Aldaw kita ngunyanin Miyerkules. Pizza 26 kan bulanin Mayo taon 2021. Makakaibahan tang mahatud kan mga barata sa lado lokal an sa tuyang mga pag-iriba sa luwas. Sa lado technical, yaon si Kuya Tony Aguilar an sa tuyang chief technician. Si Aldrin Orlanda an sa tuyang information officer. Yaon man si Ma'am Kayla Legacion Valdez sa opisina. Si Felix Lagrimas asin man si Tony Saison an sa tuyang information o duman sa transmitter. Ako man po an sa indong makakaibahan na mahatud kan mga barata sa pagkaudto. Ini po si Gloria Prestado Bongais. Headlines kita kan mga barata sa lado lokal. 47 anyos na lalaki arestado kan ini an positibong makuahan nin ebidensya sa pagserbi nin search warrant kan PNP Iriga. Baaw Water District naghagad nin dispensa nin huli sa pagbalgar sa minimum health standard kan mga tawong nakapila sa saindang community pantry. Temporary lockdown sa munisipyo kan Banuan kan Baaw, Camarines Sur amay na pinagbawi ni Alkalde Jeff Viseño. Duwang bagong kaso kan COVID-19 na irehistro na naman sa Banuan kan Baaw, Camarines Sur kasuudma. Mantang duwaman an bagong nakarecover sa sinambitan ng helang. Lalaki dakop sa illegal na pagpapalod nin kahoy, chainsaw na ginamit sa pagpalod kan kahoy, kumpiskado sa Banuan kan Balatan, Camarines Sur. Tulak kan ipinagpapangalad na droga dakop sa ginibong entrapment operation sa Banuan kan Nabwa, Camarines Sur. Sarong simanang academic break sa kolehiyo sa syudad kan Naga, hinahagad kan mga opisyales kan kahubinisan. Pagbadil gadan sa school principal kan San Jacinto Elementary School sa Masbati pigkondinar kan DepEd Bicol. Iron ore punteria kan Chinese vessel na nag-abot sa Camarines Norte, barko asin barge mayong permit to transport. Tulak gadan sa buy-bust operation, duwan nakadulag duman sa Daet, Camarines Norte. Headlines man kita kan mga bareta sa lado nasyonal. Susi sa bakuna ihuhuri sa pila sigun sa Malacanang. Public address ni Digong isa sa gibo ngunyan. PDP laban suportado si Pacquiao. Pagprioridad sa NCR Plus, 8 sa vaccination suportado kan DOH. Restriction sa Metro Manila pwede nang haluwagan sigon sa Okta.
Graduation sa public elementary school, pigtalaan sa Hulyo 12 hasta 16. PNP, preparadong ipa-imbestigaran sa DOJ ang record kan drug debt. Baduy sa Makabayan Block, CPP, NPA, NDF, isikwal. Mas halifot na quarantine sa fully vaccinated OFW balikbayan, sigon sa DOT. Yan po ang nagkakapirasa na sa mga headlines kan sa tuyang mga bareta sa pagkaudto. Ngunyan sa detalyes na tulos kita kan sa tuyang mga bareta sa lado lokal. Naarestar kasuudbang alas 5:30 din pagkaaga, Mayo 25, taon 2021, kan mga personahis kan PNP Iriga ang suspect na pinagbistong si Bernard Casano Jr., 47 anyos, may agom, residente kan Suna 1, Barangay San Agustin, Digdi sa syudad kan Iriga. Nagin matrayumpo ang isinagibong simultaneous anti-criminality law enforcement operation sa Cleo sa sinambitan ng lugar sa pamamayo ni Police Lieutenant Colonel Faz Maestrado, Chief of Police, nin huli sa bertod kan mandamiento de Requesa. Na-recover sa sinambitan ng suspect ang mga minasunod: sarong color graying sling bag, sarong kalibre 38 badil na may trademark na Smith & Wesson, asin 5 pedaso nin bala kan kalibre 38. Kung kaya ang sinambitan ng suspect ang yaon ng unyan, nakakulong sa karsel kan Iriga City Police Station, mientras na inian na naaatubang sa kasong pagbalgar kan Republic Act 10591 o Comprehensive Firearm and Ammunition Regulation Act. Mientras tanto, naghagad na nin dispensa ang pamayo kan Baaw Water District sa nangyaring pagbalgar sa minimum health standard kan mga tawong nagpila sa pinagbukasan nindang community pantry sa Banuan kan Baaw, Camarines Sur kanakaaging simana. Sigun kay Hazel Kailaw o OIC General Manager kan Baaw Water District, sinunod man ninda ang protocol sa pagbubukas kan community pantry. Alagad daipig lalauman na pagkatapos na maubos ang mga ipinanaong pagkakan, igwa pa man ng mga residentes ang mahalat asin man nagpila. Kung kaya pinagmarhay nindang isarado ang gate kan sa indaman na opisina. May nagkakapirang nagkaaranggot asin dait talaga nagharali, kung kaya nagdurar pa ni nagkakapirang minuto antes nindang napakiulayan na magpurulian na. Eksakto man subuot na napaagi ang alkalde kan Banuaan asin pinagsitar ang mga tawo nin huli sa pagtitiripon-tipon. Naghagad man ininin pag-intsendi sa gabos na mga dainatawanan asin man naghalat nin huli ta limitado sa naman kaya ang mga pagkakan asin produktong sa indang pigpreparar na hali man sa pig-ambag-ambagan
o kontribusyon kan sa indaman na mga empleyado. Mientras tanto, amay na pinagbawi ni Alkalde Jeff Biseño kan Banwaan kan Baaw, Camarines Sur ang temporary lockdown na ipinapautob sa bilog na munisipyo. Ini kasunod man kan pagdakul nin kaso kan COVID-19 sa nagkakapirang mga opisina. Kuta na madurar pa nin hasta sa Hunyo 1 ang sinambitan ng lockdown, alagad nin huliman sa pangangaipo nin serbisyo kan mga opisina, asin man sa rekomendasyon naman kan mga nanunungdan na opisina. Dagos na ining pinagbawi kan alkalde poon ngunya na aldaw, magkakaigwanan nin opisina ang gabos na sanga sa munisipyo kan Banwaan kan Baaw, Camarines Sur. In connection kay ni, inapudan naman kan alkalde ang gabos na mga empleyados na magbualta na sa opisina ngunya na o kasubagong pagkaaga. Nagsikad ang temporary total lockdown kan pitsa 18 kan bulan na presente, matapos man na magkaigwanin kabilugan na 12 sa mga empleyado ang tinamaan kan sinambitan ng helang, mientras na igwapanin saro na binawian manin buhay. Alagad kadaklan sa sinambitan ng mga tinamaan, inianyao naman sa maray na kondisyon asin nagahalat naman sana kan sa indama na recovery. Nagpahayag manin dakulang pasasalamat ang mga barangay, hulita pinjente an sa indama na transaksyon, mientras na sarado man ang mga opisina sa munisipyo, maski sweldo kansilado. Sa pagpapadagos pa man giraray kita ka na sa tuyang mga bareta sa lado lokal. Duwa na naman na bagong kaso kan COVID-19 ang nairehistro sa Banwaan kan Baaw, Camarines Sur kasuod Mayo 25 taon 2021. Sigon man sa report hali sa Edmiro asin Department of Health Center for Health Development Bicol. Si Bicol patient numerado 10831, babayi 37 anyos, taga Suna 1, Sagrada, Banwaan kan Baaw, Camarines Sur, unemployed, symptomatic na kamati ining nariribong kan Mayo 17 taon 2021, padagos pa man na pinagbibiripikar an exposure kay ni. Asin an ikadua, iyo si Bicol patient numerado 10830, babayi 42 anyos, taga Suna 5, Alsom Street, San Isidro, sa Banwaan kan Baaw, Camarines Sur. May sa diri nin tindahan symptomatic na kamati manin pag-abo kan Mayo 16 taon 2021. Mantang padagos pa man na pinagbibiripikar an exposure kay ni. Mientras tantong kung may nag-positibo, igwama na duwang nakarecover sa sinambitan ng helang. An mga ini, iuman sinda Bicol patient numerado 9810, babayi 30 anyos, taga Suna 1, Del Rosario, Baaw, Camarines Sur, nakarecover ini kan Mayo 24 taon 2021. Asin an ikadua, iyo si Bicol patient numerado 9823, babayi 28 anyos, taga Suna 1, Del Rosario, Baaw, Camarines Sur, nakarecover man ini kan Mayo 24 taon 2021.
Ang duwang nakarecover, ini ang tinawanan naman nin sertifikasyon na sinda clinically recovered. Pagkatapos man na makumpleto ang sa inda man na required na aldaw kan isolation, asin dagos naman na matawanan nin magkakanigong atensyon asin day naman mahilingan pa nin anuman na sintomas na konektado sa COVID-19. Mientras tanto, sa iba pang detalyes kita kan sa tuyang mga bareta, arestado ang sarong lalaki kan makaresibi nin mga sumbong asin man reklamo ang PNP sa mga residente na igwang nangyayaring pagpapalod nin kahoy sa indang lugar alas 3:15 nin pagkahapon kasuudma Mayo 25, taon 2021 sa may parte kan Sunados, Barangay San Francisco sa Banuan, kan Balatan, Camarines Sur. Naabutan mismo sa lugar kan mga nagresponding pulis ang suspect na pinagbistong si Gerald Alarma Ipermante, 32 anyos, soltero, residente kan sinambitan ng lugar, kon kaya ini ang tulos man na pinagdakop. Ininin huli naman sa tulos na pag-aksyon pagberipikar kan mga personahis kan PNP sa pamamayo mismo ni Police Captain Engelbert Toraldo, Chief of Police kan Balatan Municipal Police Station, kan ang suspect mayong maipahiling na magkakanigong dokumento o permiso sa pagpapalod nin kahoy. Mantang patin ang ginamit na chainsaw, an mayo manin magkakanigong dokumento o papeles na ini an rehistrado. Kon kaya sa gunyan ang sinambitan ng suspect, ini ang nakakulong na sa karsel kan Balatan Municipal Police Station, mientras tantong ang mga nakonfiskar na mga pinagritaso ng kahoy yaon na sa kustodiya kan senro para man sa magkakanigong disposisyon. Mantang nakatalaan man na atubangon kan suspect ang kasong pagbalgar kan Presidential Decree 705 o illegal logging. Dakop kan nakaaging aldaw nin Lunes, Mayo 24, taon 2021, alas 11 nin pagkaaga sa ginibong entrapment operation sa may parte kan Zona 3A, Barangay La Opinion, sa Banuan kan Nabwa, Camarines Sur. Sa report na pinagsumiter kan Camarines Sur Police Provincial Office sa PNP Bicol, Chief Police Brigadier General Jonil Istumo, ang suspect ini pinagbistong si Jerome Ramboyong E. Ramos, 26 anyos, soltero, residente kan Sunados, Barangay Santa Elena, sa Baras, Nabwa, Camarines Sur. Naarestar ang suspect kan pinagsarong elemento kan Nabwa Municipal Police Station, 2nd Provincial Mobile Force Company, asin man kan Camarines Sur Provincial Police Office, Police Intelligence Unit na pinanginutan mismo ni Police Lieutenant Juan Jacob, Deputy Chief of Police, sa irarong paman kan direktang supervision ni Police Major Divino John Filia, Officer in Charge, sa koordinasyon man kan PDEA Bicol kan magkondusir nin drug by bust operation,
Asin nakonpiskar kan mga operatiba sa posisyon kan sospek. Iyo ang mga minasunod sarong pidaso nin heat-sealed transparent plastic sachet na may laog nin suspected shabu o buy-bust item. Sarong color yellow coin force na may laog man nin heat-sealed transparent plastic sachet may laog nin white crystalline substance pigsususpitsaran na inian shabu. Tulong bundle nin empty transparent plastic sachet asin sarong pedaso nin 500 pesos na buy-bust money. Kung kaya ang suspect ang tulos man na pinagdara sa Nabwa Municipal Police Station asin padagos na ngunyan na naghahapihap nin malipot matagas na rehas sa karsel, yantras na inian mahahampang sa kasong paglapas kan Section 5 Sale of Dangerous Drugs asin man Section 26 Conspiracy to Sell Dangerous Drugs Article 2 kan Republic Act 9165 mas bistado sa Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Mientras tanto, sa iba pang detalyes kita kan sa tuyang mga barata sa lado lokal. Paabutan ko nin maray na udtuan sa tuyang mga paraantabay. Si Benos Prestado Bongais Salva duman sa Pasig City na nagsisilibrar kan sa iyang kumpleanyo gunya na aldaw, happy birthday sa imo. Siringman, maray na udto sa sakuyang tugang si Manay Oresa Prestado Bongais Galyarte. Siringman, ang sakuyang mga pamangkin si Erma Bongais Galyarte, si Buboy, si Eduardo Bongais Galyarte, happy graduation ki EMS, Senior High School Accountancy and Business Management with Honors, Leadership Awardee, SSC Chairwoman, First Place, Functional Character and Action, unang gantimpala, malikhaing pagsayaw. Congratulations sa imo EMS sa mga nakuamong award sa imong graduation. Sarong si manang academic break para man sa mga estudyante sa kolehiyo duman sa syudad kan Naga. An pinagahagad kan mga opisyales kan kahobinisan kaiba kaini an synchronous asin man asynchronous scheme kan mga college asin man universities. Sa regular na sesyon kan sangguniang panglungsod, pigpresentar ni City Youth Councilor Mariano Oliva ang resolusyon kan kahagadan. Kaiba ini sa mga responsibilidad ninda sa parehas mga jóvenes kan syudad kan Naga. Alagad kaipuhan mo ng aramon asin man may paliwanag nintultul kung ano ang magiging epekto kaini sa mga estudyante. Sigon kay Councilor Miles Rakid Arroyo, apwera kaya sa pag-untok mo na sa academic concern, kaipuhan na hilingon man ang iba pang pangangaipo kan mga estudyante, apwera sa pag-untok o pagpahingalo sa klase. Mientras tanto, pigkondinar kan Departamento kan Edukasyon sa Masbate ang brutal na paggadan sa principal kan San Jacinto Interior Elementary School sa probinsya kan Masbate na si James Villamor kan nakaaging Mayo 22
taon 2021 aldawnin Sabado. Sigon sa impormasyon na ipigpaluwas kan Department of Education Masbate, sa indang didinonsyar ang gabos na klase nin violasyon o violensya kontra man sa mga learner teacher asin mga personnel kan DepEd. Nasa pagsilibrar ang biktima nin wedding anniversary kaibahan an agom asin man mga amiga asin sa indang sa indaman na harong sa barangay Kalipatan duman sa San Jacinto alas 10 nin pagkabanggi kanakaaging Sabado. Kan laugon nin duwang nakabonet na sospetsado asin badilon sa daghan asin tulak ang biktima. Nadarapaman kuta na ang biktima sa Ticao District Hospital asin pigbalyo sa Masbate Provincial Hospital kung saan dumana pinagbawian nin buhay. Mayo pa manin linaw kung anuman ang nagin mayor na rason o motibo sa sinambitan ng pambabadil gadan sa sinambitan ng biktima. Mientras tanto, naghahadit ang mga namamanuaan kan Paracali, Camarines Norte sa pag-abot kan sarong barko na hali sa China na sakop kan sinambitan ng lugar. Nagpuon ang takot kan mga parasisira asin man mga namamanuaan ninhuli naman sa mainit na urulay sa West Philippine Sea. Sa opisyal na pahayag kan Paracali Coast Guard na pag-araman na lunad kan bards na 11 Pilipino na parehas hali sa Visayas, mientras na lunad man sa barko ang tulong Chinese national, 12 Burmese asin 2 Vietnamese. Sigon pa sa sinambitan ng ahensya na pag-araman na nakakontrata ang bards na MB Carmen sa mismong kumpanya kan barkong Pingwa Mining Company, tanganing ilunad ang nasa 10,000 tons kan iron ore o black sand na kukuahon sa sinambitan ng lugar pasiringon sa China. Pahayag ka na Philippine Coast Guard na kakuasinda ni Notice of Arrival hali man sa Legazpi Regional Office kung saan ang bards makuasana ni nasa 8,000 na toniladang baybay. Big insister pa kaini daiman subuot malinaw kung anong klase nin baybay ang kukuahon kan sinambitan ng bards. Mientras tantong napag-araman na mayong magkakanigong dokumento ang bards asin man barko taganing makakuanin mineral na yaon sa sinambitan ng probinsya. Napag-araman na may dati nang nagreklamo sa sinambitan ng aktibidad kanakalihis na taon 2013 kung saan na-konfiskar an iron ore kan Mines Bureau and Geoscience. Oras niya to sa ganyan, 42 minutos makalis an alas 12 nin pagkaudto. Radyo Ronda Newswatch. Ang oras na ini, darapo sa Indukan Losenya Electrical Supply para po sa madikalidad na electrical product. Day po kalingawan, Losenya Electrical Supply. Losenya Electrical Supply, madaling makukuha, aranisa na sa Barangay Hall, kan San Francisco, Iriga City. Owned and managed by Engineer Meneleo Losenya. Ang oras na ini hatod sa Indo ni Honorable John J. Fortuna, Municipal Councilor, Nabua, Camarines Sur. Ang oras na yan hatod sa Indo ni Mr. Julio Victor Marlo Sigera, President, Sigera Technological Colleges, Iriga City. Para sa edukasyon di kalidad, Sigera Technological Colleges. Ang oras na ito ay hatid sa inyo ng Zenis Garden Landscaping Services, Baaw, Camarines Sur.
Kun ang hanap nindo malinig, malipot asin masiram na namit nin tubig. Yaon na sa Santo Niño, Iriga, ang Abi Aqua Cool Water Refilling Station. Abi Aqua Cool Water Refilling Station nag-agi sa magkapirang purification system nganing maging malinig asin masiram ang inumo na tubig. Abi Aqua Cool Water Refilling Station. Purified drinking water, your water that's worth every drop. For inquiries, look for Aurora B. Ilianza, located at 258 Villanueva Street, Santo Niño, Iriga City, or call 0912-676-6649. Kon ang hanap nindo ginhawang namamatean, ramadama. Ang sagot diyan, pinaghalo-halong herbal oil extract, arugan lemongrass, virgin coconut oil, neem tree, acapulco, bayabas, pandan, sampagita, asin menthol. Ang ramadama, katabang pag may kalintura, abo, sipon, kulog sa tulak, joint pain, o kasukasuan, allergy, arthritis, back pain, muscle pain. Pwede man gamiton na repelang, aprobado talaga bastang ramadama. Massage oil ang kaiba, epektibo na, barato pa. Ramadama is open for resellers and distributors. Just contact 0930-269-5362 or message at Facebook page Ramadama. Ang Ramadama Massage Oil available na sa mga binasunod na outlets sa Bula, King Remel Variety Store and SLBG Drug Store, Bato, Farmasya Nasarea, Buhi, Buhi Pharmacy asin Farmasya Nasarea, Baaw, Baaw Pharmacy asin Buhi Pharmacy, sa Nabwa, AMF Diamond Pharmacy, sa Naga, Tarian Pharmacy, sa Pamplona, ACT Med Pharmacy, San Fernando, NTC Pharmacy, sa Libmanan, Quintin and Queen Beauty Essentials, sa Calabanga, Grand Central Drug Store, sa Pili, Lisa Joyce Drug Store. Ako si Peachy Cardinho. May malimit ako magka-UTI hanggang sa sinabi ng doktor na meron akong kidney stone. I tried everything, umiwas sa maalat na pagkain. May nakapagsabi sa akin about kidney care, kaya sinubukan kong uminom regularly. Pag-inom ko ng kidney care, malaking tulong kasi naging regular and normal na yung pag-ihi ko. Nawala na din ang sakit ng balakang ko at ang UTI ko nawala na rin. Kaya salamat sa kidney care. Mabibili sa Mercury Drugstore. Ang kidney care hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Mga tugang, ang Office of Civil Defense OCD Bicol nagpapagirumdom kan mga dapat niya tong gibuhon sa panahonin kalamidad. Perming iandam ang pamilya sa anuman na kalamidad asin katibaadan, orog na ang bagyo, linog, pagtuganin bulkan, asin iba pang peligro sa buhay, asin propiedad. Perming magantabay sa radyo, magdalan sa telebisyon, tanganing maaraman ang mga abiso, asin patanid hali sa RDRRMC Bicol. Hali sa PBOX, hali sa Pag-asa, sagkod sa iba pang ahensya kan gobyerno. Iandam ang gubag o ibaldi kan sa indong pamilya tanganing maparikas ang pag-ibakwar kung kinakaipuan sa anuman na kalamidad asin katibaadan. Daiman paglingawan ang first aid kit, flashlight, baterya, radyo, kandila, anpito, posporo, asin iba pang importanteng kaipuhan, arog kan tubig, gubing, asin pagkakan, na kayang konsumohon magdurar nintulo, abot sa 5 aldaw kung magpasiring sa evacuation centers. Tandaan ang mga emergency numbers kan mga autoridad, Barangay Disaster Risk Reduction and Management Council, asin kan lokal na gobyerno, asin magpartisipar sa mga trainings, emergency drills, sagkod iba pang training dapit sa disaster preparedness and response kan OCD Regional Office 5, Provincial DRRM, asin lokal na gobyerno. Ang sa indong Office of Civil Defense sa Bicol bukas 24 oras, 7 aldaw, 24/7, asin nakaandam na magtaonin serbisyo ano man na oras duman sa Camp Simeon Ola, Legazpi City, Albay. Sa pamamayo ni Regional Director Claudio L. Yukot, asin pwede man sindang apudan sa hotline number 052-742-1176. Sa OCD 5, bida ang handa.
Heto ang bago ngayon sa Iriga. High-tech at naiiba. Notorious Details Auto Detailing Studio. Para sa mga gustong magpa-makeover ng inyong mga sasakyan, motorsiklo o auto man yan, tiyak inyong mapagkakatiwalaan. Ang Notorious Details Auto Detailing Studio. Tandaan, Notorious Details Auto Detailing Studio. Meron silang very affordable, mura na at yakang-yaka ng bulsa na mga serbisyo gaya ng Notorious Packages, VIP Car Wash, VIP Detailing, Ceramic Coating at Nano Graphene Coating. Meron ding premium services gaya ng Premium Car Wash, Motor Wash, Wash Plus Wax, Express Detailing at Interior Detailing. Subukan din ang kanilang premium services gaya ng Headlight Restoration, Glass Detailing, Engine Detailing, Cabin Disinfection at UV Light Sterilization. Meron silang mga friendly lady detailers and car wash boys. Dito nyo lang matatagpuan sa Notorious Details Auto Detailing Studio. Kaya kung gusto nyo ng sasakyan na always bago at gwapo, subukan na ang pinakabago at naiibang auto detailing sa Iriga. Yan ang Notorious Details. Maganda ang lugar at pwedeng mag-relax habang kayo'y naghihintay with free coffee and Wi-Fi. Notorious Details. Visit us at Iriga Nabua Highway, Francia, Iriga City. Notorious Details Auto Detailing Studio. Your car is in good hands. Owned and managed by John and the beautiful Diane Maestrado. Radyo Ronda Newswatch. Oras niya to sa gunyan, alas 12:50 din pagka-udto. Ngunyan sa pagpapadagos paman giraray kita kan paghatud kan mga barata. Alagad paabutan ko nin maray na udto si Lieutenant Eileen G. Abanilla, PCG, Station Commander kan CGS Camarines Sur. Orog na ki CPO Alexander Roy B. Lombre, PCG Substation Commander, kan CGSS sa Banwaan kan Balatan Camarines Sur. Asin man sa imong mga pag-iriba dyan, sir. Maray na udto na sana sa indo dyan. Ultimong detalyes kita kan mga barata sa lado lokal. Bigla na sanang tuminumba sa tinampo ang sarong notorious na tulak kan droga. Mientras na nakadulag ang duwa na kaibahan kaini kan makipagbadilan sa mga pulis sa ginibong buy-bust operation sa Purok 6, Barangay Magang sa Daet, Camarines Norte kan nakaaging pagkahapon o umagahon. Napuruhan nin tama sa manlain-lain na parte kan hawak asin tulos na nagadan ang sospek na si Dario Adan Oquialda, 35 anyos, residente kan Purok 1, Barangay 1, Sarifort, ala 1:45. Ninma umagahon, nagkasundo ang sospek asin man ang pusher buyer na maghilingan sa sinambitan ng lugar. Uminabot man ang sospek kaibaan duwa pang kasabwat lunad kan motorsiklo. Kan magkaabutan kan droga nakariparo si Oquialda, kon kaya buminunot tulos ni Nina Badil, asin man pinaputokan ang mga operatiba. Ni rason tanganing magbalusmanin putok ang mga pulis. Kan mahiling na tuminumba si Oquialda, marikas na duminulag ang duwa pang kaibahan kaini, lunad kan sa indang motorsiklo, pasiringon sa direksyon kan Happy Homes, Fairview 3. Maray na udto ki Beverlyn Grino,
Siring man sa mga taga Barangay San Ramon sa Banwaan kan Tinambak, Camarines Sur. And maray na aga kay Madam Monica Pereke dyan sa Limassol, Cyprus. Ngunyan detalyes na kita kan mga bareta sa lado nasyonal. Kaipuhan na maghalat sa puro o pinakahurihan na pila ang mga senior citizens as in may comorbidities na sulaminting mapabakuna kan available na COVID-19 vaccine. Sigon kay Presidential Spokesperson Harry Roque, sulaminting mga health workers na pangenot na prioridad sa listahan ang pigtutugutan na magbakal nin brand kan bakuna na mawot nindang itudok sa inda. Sinabi ni Roque na daipipiriton ang kasunod man na priority groups ang mga may edad asin may mga o iba pang helang na magpatudok nin abilabling bakuna. Sinabi pa ni Roque ang survey kan social weather station na nagsasabing 39% kan respondent mawot ang bakuna hali sa Beijing sa Sinovac Biotech, mientras tantong 32% mawot man ang bakuna na gibo kan Pfizer. Ginibo ang survey sa pagultanan kan Abril 28 asin man Mayo 2, nagluluwas sa sinambitan ng survey na 53% kan mga Pilipino mas mawot ang bakuna na hali man sa Amerika. Alagad idinugang pa man ni Roque na kulang ana sa presenting supply kan bakuna hali sa Amerika. Pinakadakol na dosis kan bakuna na uminabot sa Pilipinas hali man sa Sinovac na uminabot sa 8,279 milyon kung sain 4.3 milyon na ang naitao hasta kana nakalihis na Mayo 24. Mientras tantong suportado man kan Department of Health, DOH ang mga proponido na gibuhon na prioridad sa deployment kan mga bakuna ang National Capital Region asin ang 8 iba pa na nasa high-risk areas bilang pagsimbag sa direktiba ni Presidente Rodrigo Duterte. Sigon sa DOH, prioridad ang NCR Plus 8 ninhulita ang mga ini may mga pinakadakol na populasyon asin man surusuan kung kaya halangkaw ang peligro na maglangkaw ang na urulakitan kan virus. Kasimbagan ini sa rekomendasyon kan na itagama ang 90% kan mga bakuna sa NCR Plus 8 apwera man sa Metro Manila. Kaiba digdi ang Metro Manila, Cebu, Metro Manila o Metro Davao, Bulacan, Batangas, Cavite, Laguna, Pampanga, asin man ang Rizal. Sa presenting datos, nasa 67% kan supply kan bakuna ang naipanauna sa NCR Region 4A, 3, 6 asin man 10. May aldawan man na average ang nasyon na 166,861 doses kan bakuna na naitatao sa publiko sa laog nin 7 aldaw na period kana nakalihis na Mayo 23. May kabilugan man na 3.2 milyon na Pilipino na ang nabakunahan kan enot na dose asin man 960,000 ang nakompleto kan ikaduwang dose. Nagluwas naman
schedule ang Department of Education, DepEd, para man sa graduation of moving up rights kan mga estudyante sa nasyon. Sigon ki Education Secretary Leonor Briones, pwedeng magsagibo nin o end of school year rights ang mga nasa kindergarten, grade 6, 10 asin man 12 sa Hunyo 12 hasta 16 matapos ang school year end sa Hulyo 10. Sigon kay Briones, nasa pagdidesisyon na kan mga pribadong eskwelahan ang pagsasagibo kan graduation rights base naman sa saindang school calendar. Nakapokus subuot ang team kan graduation rights sa taon na 2021, strengthening the quality of education amid the COVID-19 pandemic. Ultimong detalyes na kita kan sa tuyang bareta sa lado lokal. Preparado si PNP Chief General Guillermo Eliazar sa investigasyon asin man pag-iimbestigar kan Department of Justice DOJ sa saindaman ng mga record sa police operation kontra sa mga drug suspect na pag-araman na uminabot na sa 61 police operation ang naisagibo kan PNP kontra sa mga personalidad na may kinaaraman sa illegal na droga. Nakatalaan na magperma ang PNP asin man ang DOJ nin kasunduan mapadapit sa kooperasyon kan PNP sa investigasyon. Sa pag-uurulay kanakalihis na Mayo 21, sa iba si Justice Secretary Menardo Guibarra na pag-urulayan ang gigibuhon na lakdang sa inaapod na EJK. Yan na po ang naging katripunan kan sa tuyang pagbabareta sa bareta sa pagkaudto. Maray na udto na sana ki Francia Sagada Tudok, Tita Sipagan Hakob, Pamela Fortes kan Barangay Pantat sa Banuan kan Tinambak, Sirigman si Ramos o Ramon Gomez Valenzuela. Nakaibahan tangan naghatod kan mga bareta sa pagkaudto. Sa lado technical si Kuya Tony Aguilar ang sa tuyang Chief Technician. Si Aldrin Orlanda ang sa tuyang Information Officer. Si Ma'am Kayla Legacion Valdez sa opisina. Si James Oco asin man si Tony Saison duman sa transmitter. Ako man po ang sa indong nakaibahan na nagatud kan mga bareta sa pagkaudto. Ini po si Gloria Prestado Bungais. Diyos mabalos, salamat kan sa indong mayong sawang pag-antabay. Radio Rondan Newswatch. Radio Rondan Newswatch.